Kweli? Sero tutangazia baadaye. Tuingie kwa dondoo chinzi ulivyosema baba. Igabono. Aidoja. Kiong'anyo. Kisi. Kiong'anyo kisi. Bubarajo suke iguru getunu. Raundi yeye. Sitoi vitu zangu ni gazeti. Ni gazeti. So kiong'anyo majene chinyinge. Otigeria agabostiwa docharu. Okay. Otigeria. Nere bonere bubaraja. Otire rafroad yeli kuchiwa. Yes, chibeke kaine na kio makondo. Ase satellite ikorre kuma chikorro. Asa macha kabekire igora gotirimbo karagira bitiko ika. Ase kole gorori getiko etaoni go jise. Okorra bosongo korra chebo kisi skuru para goika. Unongona gotirimbo korro mo chebo songa subuga kale. Na bona ntu some extent yokorra no nyangi sumu maadele Victoria bunere. Ward kelia. Ene ward eri bobaracho ward. Okay. Bobaracho ward kwata kana ne simplify aga baka. Kikia vero dada. Eri boso collocation vadere. Kuna momogano. Kiong'anyo Bobaracho ward nyari bali chache county ya Kisii. Bele chief ayenda byayenda dada. Retired senior chief ayenda mokaya. That was his area of jurisdiction. Yes, nenda aliko kamba chiti sublocation ni sana. Yes. Koroko captain. Right. Lakini captain pia Kiong'anyo Kisii. Bwana omosibati yo mona nyomire no musacha. Barosirie familia a Kiong'anyo. Buna botambe tokote bomo musacha kanyomira umukungu gakumwancha tima edinto gyo chikia oncho karo chibusio lakini mbanja ine ko nyomana. Bamenyire amo for some time. Aize kwa bahati mbaya. Kiara ensenero telibuya. Omusacha otwekiremo. Osiriri obugima bwaye. Okule. Omusacha okule. Omusacha kera akule emerobeli ya matanga agego chaka. Abanambaro. Okay. Merobeli ya matanga agego chaka buya. Elinde nyagosira ae niwe na masikani haya. Asa njira ya masikani. Ndiyo. Tata, matanga tabeti. Matanga abeire. Merobeli ya abeire yonsi matanga abeire. Bantu bachira matanga abeire bachire. Musuwati otigaire. Omutakanwa. Wana tabuga ati mwaka. Shaona. Abasacha ambaye babire tata Kiong'anyo aligoro. Amang'angu. Na hiyo natabu sana. Tata. Kwa hii dondo. Moja baada ya mwingine bachake kurwanirira mukunguwe. Ala. Musacha yo mochire ubekira masakara ye mebwegereire. Ai busy. Oruro. Oyo kamera zo ni file yae. Akira kama tabuge karamu. Abegitike kuba. Ochiro nero ubekira masakara ye. Azo mutakanu. Mutakanu. Umutakanu yo chire kuligiria masakara areterwa ororenga bantaba. Bonzi they qualify. Adabona achiko oyongo tiga masakara endo jembu yale. Oyongo tiga no masakara. Kira oyegeta hiyo moina. Bora watu naona ni kama wako sawa. Akaamua watu na miliki huyo. Na wamiliki wote. Uhikamba tu wale bonze kwa mpigo. Uhikamba Roseli timetable bona. Akaba Roseli timetable. Kero monto nabwatu botuko bwa yagocha. We? Bono tata Irinde mbacha kuomera. Mbatu mana. Oya omagacha botuko. Timetable yaye. Akakuli shift yaga. Akabiko musumari mama ni akabiko musumari. Biki chege komine tuzija vambi. Musumari akasoka kagenda korwa sayo. Obotuko obwo. Namba ibera agache shift. Saa 2:30. Kiamambia use obotuko boko bwati. No mbotuko lioka shift ni cha botuko. Mugaso tei. So obotuko boko bwati. Obotuko boko bwati olio ndera agacha. Basi akaingia shift. Saa 11:30 asubuhi kabeko musumali bo mwali akaondoka. Bwana olionde mademba manyaini. Musubati yo maite timetable ya Roseti. Basacha barabumba manyaini ngaki ngangocha bara. Bono oyokole shift yogenda oyonda agasoa. Oyogenda bwoyo botuko obwo. Chinsanga isato nenuzu bigakorekana. Namukaye main. Okay. Main.
obukoreka niwe kerobu abo musaja kateba bono nkieke lakini yo inche bono okoja gochiesa na inche no maethera bonkuru wangenda singuchia ngatoko wenda okay na bakwatebe geje akaligia gatochi kae akabeka chibuti elimana ngombe akabuda kadungu chwa akagia akagia rogisi akalire maviri akagia mutu magana narezi mbeo ni ntidi kio ganyo kukusa kurvate kokakoro gutira yabona agatochi akuongia kulimia omere asa akorora saguchia batu mana omere korega tonga baka mwero ali akorekodi mutuga ali uguikarira no muokia tigagende tata achigo kongonda agateba tiaenda ararega oro no aguchiaria kiagera ororire ngakida abwate freedom asaria akagenda bwana achigo kongondo murango uri onde no arimi tama idingi kigenda rete kiagera kumubuli gakio ni ngokonda chini oy mukungo oteka kichebo ni manyu mutokera kongonda kotora jego te kotora na aya nindamete ngahe ono ndoko igora torora ningo na musubati urita maidinga no yogoje gera indiri ta maidinga ki muntu tayonya goje temte ya yetara soma bo lakini aba bangete kero muntu bangete babite ko muti shoot bwana musubati uri agade boti atoigole tata kuigoro musubati uri gochikorigereria akanyaro no mungwana uri wono musajo uri kumuboli ryo kakinga kinande oyo ningo nandi mora musajo uri kuyunga aye ningo kuboli nje ningo umae tukwirana nikolia ekabugatana basaja bakabugatana ikajaga kukumburana eyisa ngapi bono bose gate chimbutuko kai ego kumburana bwana abantu tubako yulego chararadia bego chararadia kiaba mwanyale bero kiaba bono mata nkento kieke tigango togenda ngo tura yunga ki ekegenderete nkieke igo seria abana bale ine konsani anene bono manyete abana baraire yo mbalenge banene bono mayete abasacha balia bakoherania mangana bagokumburana uyoko matebi mayete nje nabere ngoja na inje nabere ngoja ayengera lituko goja ya ngoja natume elimo elio tare ngona linko boda inje bagatebania omayete finally ekera bantu bate goja basacha aba omayete koja kora chitu onengero chero andiri chero sire koja kora kichiko kora ejigo ke chiarigererania jigo nyakonyageria metu bakarigererania njere yo mali bakarua sai bakagenda kiro monda gogia toji tima etiga ki oyonde kende ngera atigete ime yo dojo rwani ukabwate ifabia ebionsi abataji etiko nyora kanungu jo abegitero gisi so bono bakagenda bakatigo muswatu yabo kuruhiri mbarachi asayo so eburaburu yenja turete bantu bakekero kende kemba sogete lakini okora bakamba ku understanding akikiale bono bagandiga bakole ndo bya gale mwaye lakini I think some of them bagajaji musubati bagajaji musubati ikiagera ebo no musubati onye kwamwira gokora bonkyo gokora abantu abange tutoro monto yo mo gosega taite ko teme beti ya beke double chance maybe taia maybe abangu yuma ye tote ke yoga tega ki yigire tege ando mate be salera se tiri buye kwata bo muntu kukundro le gasia ngo rango ya kundro le tio ya kundro le moin. Let me say this gento kende kyos kyo kora kanomo sunteme finally kocha kere kiaro le kanasika se aseli sango. Number 2 nabo ugodetia abantu wetani oyo mobugete nga you are smart ndio lakini iko siku lazima it will blow up. I don't know how that nature works. Oigabirigise yeah finally but and the number 3 musubati yo of course inaeleweka, you know, culturally and even biblically ngekero musacho wa kule ndi watiru koro moke ndio musubati lakini omochoko noro uko free to some extent mochoko noro bono bwento bwatiwe asegento kengabuneke tali ebintu ebyo musubati ya ngokora paka basacha bandu bagire gusunyurana
akora wajana wakumburanire Na niambie wanaume hivi wanasacha mabwati chinda mwamu chimbe sana, lakini usiwahi piga mwanaume mwingine kwa sababu ya mwanamke. Afanye nini? Afanye nini? Jitetee kama utajisikiliza, kama onye to gotegererwa, try it elsewhere my brother. Wende ate bintu mbibere. Ikiagero kurwa ni umuntu to kumanya simoja kumerera nere mambi. Kweli bintu mbibere. Tigatige. Tigatige anda sali kiagera. Konya bantu. Tigatige. Mbuyo manya ze potential ya ere. Mbuyo manya customize there. Diago tenga mbuyo manya asubwate chinguru. Nyetubwate besa kongia soko nyara. Nyetubwate soko nyara miata kama ni pesa yako. Kwa. Ndio hali halisi. Gozoere. Gozoere. I agree. Gozoere. 100%.